Oh, hello, nanasad ang taga-bukid nga mahilig magpabukid. Na-amaze kay ko sa yuta namo diri sa bukid sa Upol kay tan-awa. Ang akong gipatanom nga lubi. Dagko na unya ang saging. Dagko na pod. Unya naa po gihumay. Ay, Ginoo. Tambok kay mga tanom diri oy. Thank you, Lord. Gabi ka peaceful diri. Walay silingan diri. Kamera diri. Umingaw kaayo. Nga mo rin na nagpalibot sa imuha ba? Saging, lubi, kabukiran. Mora ni, mga manok. Yun na, peaceful kaayo diri. No, ang nagpuyo diri sa mong yuta, kaya nga akong angkol. Tunay nagpasaan sa dako nga bulig. Alam mo kayo. Dagko kig bulig diri ba? Kani kayo. Aside adto, napagyi ko diri oh. Kamutihan. Kana kamutihan na mangalot ta diha unya kamuti. Ay. Tambok niyo ta diri eh. Wala na abuno-abuno. Oh. Ay.